Rahmanir Rahim. Te yá lesen 2 lombor cúru óibo de, incállah. Yá lesen 2, 8 lombor lesen 2. Ere ki diyé de title, The Nobel Prize, Nobel Prize. Mane Nobel mane bála, prize mane enam, hadiya, enam eriwa, súde de eriwa, bokcíc, tóile bála uggúa bokcíc eriya. Añára sú hoó de, Bormá Tormár ibá sú mane bokcíc hoó de eri. Enam hoilé de ibá Urdu hotá. Te añára yá story mara hoilla hoó de yián sai, age story buzí. Every year, fottí bosór, in the newspaper, hóbori hábosor mare, we read, añára fori, about people, maincór babote, getting, fade, hásil gore de, Nobel Prizes, Nobel Prizes. Tóile every year, fottí bosór, in the newspaper, hóbori hábosor mare, we read about people getting Nobel Prizes. Añára fori de manúic ókkole fade Nobel Prize, inor babote añára fori. But, kintu, what is a Nobel Prize? Ki ek uggúa Nobel Prize? Uggúa Nobel Prize óilde ki? Who gives it? Hone de híyanore, Nobel Prize ore? And, ar, what kind of people get Nobel Prizes? What kind of people? Hon kisimor maincé. What kind mane hon kisim. Of people, hon kisimor maincé. Get, fa, Nobel Prizes. Nobel Prize hoó de hon kisimor maincé fa. Hondilla maincé fa engoddúa. Tiya kissú hoiyé ira. The prize is named after Alfred Nobel. Named after mane nam rakón. The prize is named, ibá phrase ibá. The prize is named after. Prize hoó de uwá enam hoó de sú hoó de ibáre nam raká ga, nam raká za Alfred Nobel, Alfred Nobel hoiyóre. Prize ibáre named after nam diya giyé de Alfred Nobel, Alfred Nobel hoiyóre nam diya giyé. Tóile añára what is a Nobel Prize hoó de yián maana faiyé. Tóile prize ibáre nam diya giyé de Alfred Nobel hoiyóre. The Swedish chemist, Swedish, Swedish hoó de Sudan or mazé toiyari, Sweden. Sweden hoó ekkán ki asé? Dec asé, Sweden. Te the Swedish chemist who invented dynamite, dynamite. Tóile Swedish, Swedish hoiyóre mane yiántu Swedish hono dec no ya, Sweden or hotá hoinnare, Sweden or zibá language asé ibáre hoó de Swedish. The Swedish, Swedish hotá hoinna manúic ibáre ya. Chemist, chemist hoó de chemistry eriya, chemist mane ziín niki kimiya ókkol loiyóre dabai bana, e dabai banainna uggúa manúic nái niya, ítare hoó de chemist. Masalan, ya korona biyaram aiccé, korona biyaram olla dabair foto ókkol tuwaiyó, kimiya ókkol milaiyé. Híle miloinna zibá niki eilla elómdar asé, ítare hoó de chemist. Dabai banoinna ya. Dabai banaibó, híle aró bóut ciz ókkol no banaibó né, híinore hoó de chemist. Híle aró bóut dhílla ciz asé, kimiya ó banar, dabai banar, híle ciz ókkol banar, ítare hoó de chemist. Ibá uggúa science, da science buzóttu uggúa manúic ire de. The Swedish chemist. E Swedish toinna ze chemist asé uwá, dabai banoinna asé, who, ze manúic óiye, invented, niyalaiyé, invented mane foida goijjé, niyalaiyé, banaiyé, noiya ekkán banade tare yíanore ki hoó? Invented, goijjé, banaiyé. Dynamite, dynamite ore, dynamite hoó de ki? Barus eri, añára barus hoi de eri, barus. Ziín niki barus toratori héñte onjilot dhángoi furi zagoi abas ó, ibáre íte banaiyé. Dynamite hoó de ibáre banaiyé. Banailé foila giyalla uwá. Dhoóñr dhoóñr fattór ókkol báñgibella, héilla mura báñgibella banailé ríte. Tóile yá dynamite or maána hoóra. A high explosive, explosive mani dhámaka, dhámaka mani dhámaka uggúa dhángor uggúa abas loi dhoóñr gori no fúribar óde explosive. A high mani uñsol, uggúa uñsol dhámaka. Tóile uñsol no kiyán to uggúa tez eri, high mani tez, tez mani beci toratori eri. A high explosive, uggúa beci tez dhámaka. To blow up, uraibálla. Blow up mani urai don. To blow up, uraibálla. Anything, ze honó cizore. Tóile dynamite hoóde yar maana ki ba ki? Dynamite hoóde barus in ki? Uggúa tez dhámaka uraibálla ze honó cizore. Blow up mani uraibálla ze honó cizore. Tóile yián dynamite or maana hoiyé diya. Yiántu ki hoór? Ítar háyat boyan gorér. He was born, hítare biya giyé, in 1833, 1833 ommare, and ar died, mori giyói, in 1896, 1896 ommarite mori giyói. Tar háyate duro ói zeriya, mane 63 bosór faiyé. At first, cúrur mare. Nobel was, Nobel accíl, ó manúic ítari, Alfred Nobel hoódde, íte Jermanot táke de, Jerman ekkán dec nái, e Jermanot táke de, ítalla balla, Jermanot táke de. Nobel was not a wealthy man. Nobel hoódde íte no accíl uggúa tuangor manúic, wealthy man, doulotmon manúic eri tuangor manúic. However, zeén óuk, tarfore, after his discovery of dynamite. Discover mani zahér gorón eriya, tuai foón eriya. After his discovery of dynamite, hítar barusor zahéror baade, mani íte barusore sini baade, barusore banai baade eriya, foila de gori faccíl. After his discovery of dynamite, mane hítar dynamite-or zahér gorónor baade, he became, híte ói aiccé, very rich, beci tuangor. Kengói tuangor óiye? By manufacturing, manufacture. Ibáre manufacture hoóre, ar bade asé ya. Manufacture ar manufacture hoóre. Manufacture mane toiyari gorón, company ókkole mal ókkol bana dibo, éilla mal bana dibar óde manufacturing. Tóile by manufacturing, toiyari goríyore, and ar selling, besiyore, by mane loiyore ya, by manufacturing, toiyari goríyore, and selling, yani by selling, besiyore, dynamite, dynamite ore, inore besiyore tuangor ói giyé diya. As well as, yián óiya, fuáñre fuáñre yián óiya, other kinds, oinno kisim, of high explosive, e dhámaka wa, tez dhámakar oinno kisim óiyo besiyore. Cúde giya banai diri, barus banai diri, barus dóile aró ciz ókkol banai, indi banatane besi besiyore, idiya tuangor ói giyé, fúci ói giyé. One day, eddin, Nobel fell ill, Nobel hoddúa híte foijjé biyaram, fall, fell, fallen, foijjé biyaram. And during his illness, hítar biyaramor douranor mare, hítar biyaramor cómor mare, biyaram accíle thaimot eriya, during mane hílla thaimot hoddúa. During his illness, hítar biyaramor thaimor mare, he thought, híte báippe, much, beci, about his invention, híte toiyari goijjé dé noiya ciz ekkán nelaiyé dé híyanor babote, hítar invention or babote, and became, ói aiccé, sad, perecan. Tóile diya ki ói giyé? Perecan ói giyé. Tóile ya ki faidá, íte ki óiye? Perecan óiye. He was sad, híte accíl perecan. Not because, etolla no óiya, perecan accíl yián etolla no óiya, hontalla? He had invented dynamite. Híte foida goijjé, banaiyé dynamite ore, híyanolla no perecan óile no, híyanolla perecan accíl de no. But, kintu, because, etolla perecani accíl diya, People were using, maincé estemal gorér, his invention, ítar toiyari, ítar foidaicóre, foidairé, íte nelai de yíanoré, to kill, maincóre kotól goríbolla, one another, ezzon arzonor uore, etem banadde ín loi. Therefore, hítolla, before he died, híte moribar age, he wrote, híte leikké, a will, ekkán wosiyot. Will hoóde wosiyot goródde, baf maye fuaindóre wosiyot gorí zadde, aññí moronor fore añálla gohós goijjó, héen wosiyot nogoré, yó will hoóde wosiyot. Amattá willor maána biyan gorér. A will, ekkán wosiyot, is, will hoóde íba, a paper written, ekkán leikká habos eriya. Paper written, yani a paper is written, ekkán habos leikká. And signed, ar sign diya, by a person, uggúa maincór loiyóre. Ekkán habos, yían leikká yó habos yían, ar habos yían kiyó sign ó asé. Telling, hoóiyoré, others, oinno kiyóre. Íte bade oinno zonoré hoóiyoré. Ki hoóiyoré? What to do, ki gorá foribó, with his money, hítar thiañ loi, when, zeéñtte, he dies, híte more. Tóile yá osiyot nama yían ki leikké, osiyotor habos yían ki leikké hoór ela. In that will, hé osiyotor habos yíanor mazé, Noble said, Nobele hoiyé, that, ki hoiyé de, his money, hítar thiañ, should be used, use gorá zonsá, hítar thiañre estemal gorá zonsá, to award, dibálla, prizes, hadiya. Award mane hadiya don de. Yíantu award mane dibálla hoór dua, indi prize aiccé dua. To award, dibálla, prizes, hadiya, to people, manúic ókkolor híkka, who, ze maincé, have done, goijjé, outstanding work. Outstanding mane very good, beci bála. Outstanding, beci bála, work, ham, in peace, cántir mazé. Peace mane cántir mazé. Ki ki goijjé? Hoóide literature, adob. Adob akhlak beci gom deri, sobor gorí deri. Añára decór Aung San Suu Kyi, 18 bosór, e ziyól háti zone, yían literature, adob. Physics, éilla physics asé. Physics hoóde, mosolon, 20 bosór age ki aiccíl, 2000 bosór age ki aiccíl, héilla tuwa duwa, ciz ókkol nela de, héilla computer nelar, kiyé science de, héilla maincóre ki hoóde physics hoó duwa. Héilla physics or ham, héilla chemistry, héilla chemistry ham goijjé, dawai banar, héilla ciz ókkol banar duwa, e chemistry. And medicine, ar dabai. Chemistry dawa banar mazé join gorí diya. Medicine o dabai nelar de maana ín ekkana. Medicine, dabai. Since Nobel's death, Nobelor moot lóti. Since mane lóti. Nobel's, e Nobel hoóde manúic ítar, death, death hoóde moot. Nobelor moot lóti, prizes have been awarded. Prizes ore diya zar. Prizes ore diya zar. Every year, fottí bosór, by the Swedish government. E Swedenor government or zoriya, hókumotor zoriya, government. Hare dedde to men, manúic ókkol híkka, and women, beriyaindor híkka. Í hon manúic, hon beriyain, who, ze manúice, ze beriyainde, have worked hard, kucíc goijjé, and have achieved outstanding success in those fields, and have achieved, ar hásil goijjé, yát omrong óiye, zitte, outstanding, beci bála, success, kamiyabi loi, in those fields, hé field or mazé, kiyór field or mazé, literature, physics, chemistry, medicine, field hín or mazé, hissá hín or mazé. Yáni field mane bil no né, hín ekkán bil no né, moidan no né. They are chosen from all over the world. They are, hítararé, chosen, basá za. Manúic ín basí luwa no foribó né? From all over the world, sára duniyattún. All over the world mani sára duniyattún ítararé basí luwa za. Cúdu honó ekkán decóttu luwa za no, fottí decóttu luwa za ítararé. And ar, the prizes are large sums of money. Sums mani hísab no, yiántu mani giyóre budget area. Tóile the prize are, e hádiya híba, large sums of money, thiañr uggwá dhoóñr ki, budget. These large sums of money are given to the outstanding workers. Tóile e dhoóñr budget thiañr are given, diya za, to the outstanding workers, beci bála gorí ham goróinnaríkka. To help, modot goríballa, them, hítararé, beci bála gorí ham gorí hítararé modot goríballa. Continue, lagatar. Their work, ítarar ham. Of improving the world, cúndoror, mani hamor cúndor area, ítarar hamor cúndor duniyar. Ítara hamoré cúndor goríballa, improving mani hamoré cúndor goríballa, the world, duniyar mazé. Thus, endilla. Thus mani endilla, like this eri endilla. Since that time, hé time lóti, uite mojid uwa enam de diya lóti. Writers, kitab lekí ókkol, endilla physicist, physics ola ókkol, physics ola óile zetará ki goré, computer banar, bóut bóut ciz ókkol no banar né, biyarim mare, biyaram, gastric biyaram hoilla saibó, cúkkuri biyaram hoilla saibó, pressure hoilla saibó, endilla ciz ókkol no niyalar, ítarar hoóde ki physicist, endilla chemist, chemist ókkol hare, zeni dawa banar. Doctors, doctor ókkol, doctor de baniya dawaire mari don na, tar ham óile, doctor ham óile. And people, ar manúic, who work, zitara ham gore, for peace, cántilla, have won, ítara fa Nobel Prizes, Nobel Prize fa. Won mani de ziton, yiántu won mani win, won, won mani fon eri. Nobel Prizes, e Nobel Prizes ore tara fa. The highest award, beci uñsol hádiya, hone fa de, which is usually a very large sum of money, ziba beci sa uggwá beci dhoóñr thiañr ki budget, thiañr hísab eri. Híba is given, endilla iba dhoóñr highest award or maana yián goilló diya, which is usually a very large sum of money. E híbare is given, diya za, to the person, maincór ikká, hon manúic, who has done, zene ki goijjé, the greatest service, beci service, hédmot, beci hédmot goijjé, in the cause of international peace, mane duniyar koumor faidalla. Cause mane zoriya mare riya. Mane international óile bainal akwam. Aurari duniya aurari. Peace mane cánti. E duniyar maincór cántilla buliyóre beci hédmot goijjé dé, ítare bodda wa diya za. En hoilo diya. Te incállah añára yiánore ki goijjum? Foto mari loiyum niya. Te ar uggwá lesson or mazé ere inore ki goijjum? Lofz ókkol saiyum.